Sovereign God, Yesu gakonürisine. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 오라, 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해. 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라, 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해. 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라, 우리가 buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios, por la gracia de Dios estamos nuevamente aquí, ¿no? Sí, para poder escuchar la palabra del Señor mediante el siervo, ¿no? Y así avanzar y seguir adelante. Solamente por su palabra podemos avanzar y seguir adelante. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120, Suenen las campanas en tu corazón. Sí. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El evangelio debes anunciarlo por doquier. Campanas alegres en tu A cantar el himno 119. Himno 119, De tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, gran, gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos tu amor. De tal manera amó Dios, Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. Es la primera estrofa, ¿no?, de esta alabanza. De tal manera amó Dios al mundo. El himno 119 del himnario Canción de mi Espíritu. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Realmente Él es todo para nosotros, ¿no? Él es el alfa, la omega. Él es la luz, es la verdad, es el amor. Solamente podemos confiar en Él, ¿no? Así también mandamos saludos, ¿no?, a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales, mediante Zoom, mediante YouTube y Facebook, ¿no? Realmente Dios nos permite el poder escuchar su palabra en vivo y también así es, así también compartir con los familiares. Pero es mejor aún, ¿no?, el estar los hermanos juntos, compartir y recibir la palabra directamente para nuestros corazones. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114. No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darnos libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Amén, ¿no? Sí, solo por Cristo podemos avanzar. Es el himno 114, No hay amigo como Cristo. Seguimos con las alabanzas. Vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que el oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, ¿quién no las quiere tener? Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieran ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, bellas que el oro son. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Es el himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios, ¿quién no las quiere tener? Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Una hermosa palabra, ¿no? Sí, es la estrofa 2 y 3, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, esta noche estamos muy agradecidos por permitirnos participar aquí en la iglesia, Señor, y juntos escuchar la palabra, Señor. Padre, este tiempo, escuchando la palabra, Señor, podemos meditar en nuestro corazón el trabajo que usted hizo, Señor, por nosotros, Señor, 100% perfecto, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos, Señor, porque somos personas que no somos dignas, Señor, de estar acá, pero aún así usted nos considera, Señor. Padre, permita también que los hermanos que están siguiendo la transmisión puedan participar y venir aquí a la iglesia y juntos, unidos, Señor, con un solo corazón, orar, Señor, orar por tantas cosas que necesitamos, Señor, dentro de la iglesia y también de manera personal entre los hermanos, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y así, Señor, oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos, ¿quién desea compartir testimonio? ¿Quién desea compartir cómo Dios le está permitiendo avanzar, cómo Dios le permite avanzar en este camino? También queremos agradecer a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Queremos mandar un saludo a distancia y también invitarles a que puedan conectarse, ya sea aquí en la Iglesia Central de La Paz o en algún municipio, en Caranavi, Chulumani, sí, o en algún otro lugar, para que ellos también puedan escuchar la palabra y juntos, ¿no? Poder como conversar y tener la comunión. También invitar a los hermanos que están conectados en las redes sociales, ¿sí? En las redes sociales les invitamos a que puedan participar aquí en la iglesia, les invitamos a participar los cultos de oración, el servicio de oración que inicia todos los días miércoles a partir de las 7:30 de la noche. Y los días domingos tenemos el servicio dominical que inicia a las 10 de la mañana, ¿sí? ¿Quién desea compartir su testimonio en esta noche? Sí, adelante, hermano. Sí, buenas noches nuevamente, ¿no, hermanos? Quería compartir, ¿no? Salmo 9. Salmo 9, versículo 1 dice, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón, y contaré todas tus maravillas. Me alegraré y me regocijaré en ti. Cantaré a tu nombre, oh Altísimo. Sí. Dios realmente permite, ¿no?, a mi vida poder servir en alabanza, aunque yo no tengo buena voz, ¿no? Yo me olvido muchas veces la letra, me salto o pongo otra letra. Pero aun así, Dios tiene misericordia de mi vida. Hasta incluso el coro, ¿no?, también me permite. Aunque muchas veces yo digo: "No, no puedo", pero veo cómo Dios avanza en mi vida. Veo también cómo Dios avanza con los hermanos en el coro. A mí muy rápidamente se me olvida muy rápido las cosas. No sé si a algunos les pasa. De repente un pensamiento se multiplica y se triplica, pero confiado en la palabra, escuchando la prédica, escuchando la voz de Dios mismo, Él puede limpiar mi ser, así. Como alguna vez les comenté, ¿no? A mí me diagnosticaron, ¿no?, con esquizofrenia. Algunos no, tal vez no notan, pero siempre el pensamiento pelea muy fuerte en mi ser, ¿no? Y el doctor me decía: "Usted tiene que tomar unas pastillas anaranjadas", me decía, que cada una costaba como 57 bolivianos. Y yo decía: "Solamente tomando eso cada día, dos veces al día, ¿cuánto dinero tendría que pagar?". Cuando tomaba así, las primeras veces que intentaba venir a la iglesia, no podía ni quedarme quieto, no podía estar alrededor de las personas. Me incomodaba, me sentía muy mal, ¿no? Pero yo veo cómo Dios trabaja mediante su palabra. Él dice, ¿no? Yo cargué tus enfermedades, tus pecados. Y realmente Él cargó cualquier situación, cualquier dificultad. A veces los pensamientos atacan fuerte y yo no sé cómo reaccionar, mas confío en Él, ¿no? Y cómo Él trabaja y cómo Él hace su voluntad con cada uno de los hermanos. Yo miro, ¿no?, a pastor Oxopar, pastor Daniel Ho, escucho, ¿no?, las prédicas. Y eso, en vez de que mis pensamientos estén, está más llenando la palabra, ¿sí? Y es como que rebalsa la palabra, ¿no? Pero, como les digo, a veces me es difícil el recordar. Pero aun así, Dios trae esa palabra, escuchando, ¿no? Por podcast, por YouTube, por Facebook. Eso me trae gran paz. Y también, ¿no?, practicando los himnos. Eso hace que los pensamientos se alejen. Y es como una vez decía, ¿no, pastor? A veces la enfermedad, la tristeza, los problemas, las deudas tocan la puerta. Pero si uno está conectado con Dios, no hay tiempo para atenderlos. Solamente la palabra puede ayudarnos a avanzar. Es nuestro escudo, es nuestra fuerza, nuestra fortaleza. Por eso, ¿no?, este himno también, este versículo, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón y contaré todas tus maravillas. Me alegraré y me regocijaré en ti. Cantaré a tu nombre, oh Altísimo. Hasta aquí, hermano. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos alabanzas. Hallé un buen amigo, que es el himno número 468, y el himno número 14, Vendrá por mí. Entonces, también quiero invitar aquí a los hermanos, ¿sí? Aquí hay algunos espacios disponibles. Si pueden pasar aquí adelante, sería muy bueno, por favor. De la misma manera, si pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupciones durante la prédica. Amén, hermanos. ¿Están listos para escuchar la palabra? Amén. Sí, Dios a través del siervo va a abrir nuestro corazón. Vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Kamisakisipktas, hermanonaka, hermananaka. Walikisipktati. Audio. Nada. Nada. Levítico 2. Levítico 2 del 1 al 3. Khitinakatix. Este no hay. Este nomás hay. Pana wakichata mä ofrenda luqtäwi apanini, uka suma jak'u apanipxani, ukxarusti aceitump inciensomp warxat atapxarakini. Uksti Aarón sacerdotewa yuqapanakaru aparakini, sacerdotesti aceitempi inciensompi warxataski. Uka jach'a altaruxa mä Diosataki mä suma ofrenda uñtarakiwa, ukhamaraki mä uka ofrenda jil asti ayra, ukhamaraki Uka iglesia Mahanaim uksana. Mä conservatorio ukarakipï utjaraki ukana. Uka conservatorionsti iglesia, uka Mahanaim ukaraki ukankaraki. Ukanpi, ukan qalltaskarakïn uka mä CLF, uka nayraqat ukan luraskarakïn, uka markana. 700 pasuranakarakiwa ukankaskarakïna. Ukat qalltasinsti, aka jichha mara 2024 ukan Nueva York ukankaskarakixa. Uk'at uk'atpi, maymarasti, uka Atlanta ukankaskarakimpi maymara. Jichha maraxa, uka Houston uksankaskarakipï. Uka Houston, uka mä jach'a markarakipï. Walja iglesiaraki ukan utji. Ukan 9000rakipï utjarakixa. Taqpach participan ukanakax. Ukhamaraki tiempompi walja iglesianakaraki utjarakixa. Kunatix uka invitación, uka cartanak jupanaka luqtaskarakïnpi. Sapa iglesiaruraki jupanakax sarixa. Kuna cafecit umantaskas, ukanak umt'askas. Iglesiat iglesia. Ukanxa, mä iglesiat, mä iglesiat sarasipkaraki. Mä horarakipï ukat. Mä pustin minut ukharakipï uka saraskaña, uka markaru. Uka 30 kilómetro ukhamarakiwa viajex. Automp sarañaparakiwa. Jornalarakipï apasipkaraktxa. Wali jach'a uka Estados Unidos, wali jach'araki uraqinakax. Uka Houston ukansti, uka Bolivia ukan. Walja hermanonakarakipï participkarakixa. Uka Houston viajaskasasti, yaqhip hermano, janipï visanïpkiti. Yaqhipana iglesia uka Santa Cruzata, Cochabambata, Uka La Paz uksat sarasipkaraki. 16 hermanonakarakipï nanaka viajasipkarakta. Waljaniptix, jumanaka waljaniptaxi, juk'akicha, juk'akiyu. Maya evento si juk'amp sarañasarakiw. Janipï iglesiata, yaqha iglesiatarakipï. Uka ist'askasasti invitación uksti. Uk Estados Unidos uñt'añ munapxaraki. Tatitun arup ist'añ munapxaraki. Yaqhipanakani visani, Estados Unidos visanipkiti. Ukham waljanipï visa apsus, Estados Unidos apsuskaraki. Ukhamaraki sarasipkta. Chikata ukankaskarakipï, Estados Unidosankaskarakipï. Tukuyxasasti, uka Houston, mä semana, pusi uru. Uka pastor uksuparampi. Tukuyaskasasti, uka vinchurux uka yaqha markanak visit'irip sarasipkarakix. Estados Unidos ukan 70 iglesiarakipi utji, sapa mar mä iglesia ist'araskarakix. Ukapi 70 iglesiaraki utjask uksana. Uka pastor Sem. Jumanakan mä 500 iglesiañapa, sapa mara mä iglesia ist'araskarak ukhama. Chamasti ist'araskaraki uka, machaq iglesia ist'araskarakiwa. Uka Houston tukuyxasasti, payir phaxs saraxk ukaxa, kawjankis iglesiasaxa. Payir uka saraqawi ukatxa, mä juk'akirakipï. Pastor uksuraparama. Wali alwatpï, wali alwat willjtat qalltarakixa. Ukampirakiw aruma. Jani kuna turismos kunas utjkarakiti. Kuna ur sarak, alir shopping ukham sarasas, jiskisipxaraki. Uka Houston kaskas, kunas importante, Tatitun arup ist'añaw sumax, uka lideranakas ukhamarak ist'asipkaraki. Walja pastoranakaw, Estados Unidos jupanakaw mä iglesia, uka apnaqasipki jupanakaw walja iglesia apnaqapki ukanakax waljanirakipi saraskaraki, jupanakaw wal importanterakiwa. Jupan, uka reunionankasipkarakïnpi, pastor uksuparampi, taqpachaniw qhispiyat jikxatsipxarakïna. Juma Facebook ukat ist'aptati, uka CLF Houston uka. Paqar arumapi qhanañchaskarakixa. Uka Levítico qillqatan allukpi jupanakaruxa ullaraskarakixa. Pachpa, pachpa, taqpach uka jupan p'iqiparu grabasipxarakpacha. Tukuyxask uka Houston ukatxa, ukat Miami, uksal Miami iglesiaru sarasipkarakta. Juma uñt'araktaxaya, uka mapa ukhana, Estados Unidos uka, juk'amp. Wali largorakipi. Ukan mä iglesia utjaraki uka Miami ukana. Uka pastor Adán Pérez sata ukankaskarakixa. Familiapa uka Salvador, uka México, jilapurarakipi ukana. Uka pastor Adán ukanpi, uka Miami ukan apnaqaskarakixa. Jupan parlasipkarakta. Uka Miamiru purisipkarakta, puriskasasti. Payir semana ukasti. Janipi uka primera semanajamäkirakiti, mä juk'akirakipi. Alwat qalltasa. Uka turismo uk Miami muytasipkarakta. Jupa, uka playa ukaru apaskara. Uka hermanonakar apaskarakïnpi. Uka fotonak uka playa. Aka playa mar janipi aka Bolivian utjkarakitixa. Wali sumarakipi. Mä película uñjtaxa, uka mar ukaki uñjtaxa. Ukat mä hermanonakax uk uñjasniwapkarakixa. Arumasti. Uka seminario bíblico. Uka Estados Unidos, uka Miami, uka walja iglesiarakipi. Mä iglesiasti. Uka pastora Ruth, ukankapi, ukankaskarakixa. Uka CLF-t uñt'askaraki, jupana colegio. 60 estudiantenakarak utjaskaraki. Uka pastora Ruth, jupax wali chuymapax uka CLF-r jutañ munarakix. Walja khitinakatix juntukipi ist'apxarak Tatitun arupa. Kimsa aruma seminario lurapxarakta ukan. Uka seminario yaqha pastoranakarakipi participaskarakïnxa. May ukan pastoranakasti, jupanaka SLF, jupanaka participxän, ukat participasipkakirakiwachtat, uka Misión Buenas Nuevas, ukampi trabajaskarakïxa. Ukan pastor Adón ist'arasasti, yanapa, uka iglesianak, ukanakaru yanapt'araki, mayt'arakipi jupanaka. Ukatpi uka mayt'asin uka, jupax invitaskarak, katuqaskarak. Uka Misión Buenas Nuevas ukakiw sut uchañaki faltarakixa. Walja pastoranakarakipi Estados Unidos trabajaskarakixa. Uka CLF, yaqha iglesianakaxa trabajasipkarakiwa. Niw maykikit waljapxarakipi, maymaras. Pay iglesiarakiwa. Uka Misión Buenas Nuevas, uka trabajaskaraki uksana. Jupanakar gustarakipi, kunamti jiwasanaka trabajtan, uka jupanakar gustarakipi. Uka evangelio ist'kasasti, waljanirakiwa sorprendiskaraki. Uka internet jiwasa ist'tana, ist'tana. Kunas, kunjamas mä ist'tax, Tatitun arup kunjamas jumanakax amuyapxtax. Nanaka walkut ist'apxta, nanaka ist'apxta, yatxapxta, sas ukham amuyaptan icha. Ukampi participkarakiyät walja pastor lideranakampi. Ukat primera vez ist'asipki ukanakasti, nayraqat jupanak ist'ki ukasti. Chay ist'askta sasiski, janiw na ukham ist'irikti, sas. Kunamti jumanaka qhanañchapkta, uka Levítico tuqitxa sas. Mä ofrendar ampar luqxatasa. Uka pastor uk super. Jani ist'apxirikti sas. Jumanaka qawqhutis ist'apta ukxa. Jumanaka profesionalaptapi. Jumanaka walja ist'xapta. Uka jiwasanak ladun juk, y jani waljani jani yatipkarakiti. Jupanaka nayraqat ist'asipkaraki. Yatipkarakiti. Jupanaka arrepentisiskipkaraki, ukat perdón mayisisipkarak ukhama. Tatitun arup ist'as, pastoran predicap ist'asasti. Janipi ukham mayxarakiti. Jesucristox perdonawayxarakipi. Jani inas iyaw sapkchint jupanakax. Chay waljanirakipi. Uka Jesús, uka 2000rakiw jaqinakarakiw participar waljaxaya. Taqpach uksaksat purisipkaraki. Uka Boliviat 16nirakiw saraskarakïna. Uka Estados Unidos kun jupanaka jayat jutapxaraki ukhama. Brasil ukat puripxaraki, Argentinata, Colombia ukanaka. México uksatsa, walja markanakatpi jupanaka utasipkarakïn uka Houston uk markaru. México uka markan utjaskarakïnpi uka retiro, uka Pascua, uka culto de Pascua ukanksa, uka tukuyxasasti, uka Houston purisinipkarakïn. Jumanaka uk participapxaraktati, uka culto de Pascua ukxa. Uka Facebook, YouTube uk ist'aptati. Amparaytapxam khitinakas. Juk'anikixaya. Kuns lurapta, pueblomp sarapta. Jumanaka ch'uqt'irsupta. Waljanipi viajepta. Uka Semana Santa uka viajepxa. Viajaptati. Janka utarukichkirasxapta. Uka campamento Santa Cruz ukan utjaskarakïna. Wali jach'a uraqinirakipi ukat. Wali ventajanirakiwa. Waljaniraki ukar participañ munaskaraki. Akan urasipkaraktpi. Uka jach'a espacio utjañapataki. Uka CLF Houston saraskasasti, chamarasti. Sapa maraw uka celebra lurasiskarakixa. Tatitu uksarak sar khithaskarakixa. Yaqhip iglesianakar ukhama. Pastoranakasti, uka mi iglesia allkunaka. Uka África uksat purisnipkaraki, purisinkasasti. Uka wali jach'a pastoranakarakipi, walja miembronakarakiwa. Uka iglesianaka, taqi sapxarakixa. Ukanaka ist'askasasti, ukanak ist'arpxarakiwa. Uka evangelio markapan uksan qhanañchaskaraki. Sapa marawa, walja pastoranakapi reunisiskarakixa. Tatitu ukham permitiskarakixa. Yaqhipanakax munapxipi taqpach jaqinak ist'apxañapataki, ukhamaraki Estados Unidos markasa. Sapa mä uka departamento kun may mayapi tantichiraki. 70 iglesianirakipi, jupanakakunams invitapxix. Juk'amp nayra jupanaka karat lurapxaraki. Jumanak ist'aptati. Uka cantata navideña jiri lurki ukaxa. Qawqhakar jupanakax luqtix. Qawqha cartapachas. Cartamp uka sutimp qillqata ukhama. Uka vecinotaksas. Uka suti, ukar ukhampi jupax invitaskar sobrino. Janipi jak'äkiti uta uta. Jayayarakipi. Automp sarañaraki uka. Uka mä 70 millón uka cartpi uka apayasipkaraki. Uka Los Ángeles markansti, wali jach'araki, uka Nueva York uka Los Ángeles uka jach'a markarakipi. Qawqha cart jupanaka uka lakipacha uka gira de cantata navideña ukaxa, jumanaka yatipxtati. Khitis saspa uka, qawqhas uk lakispach uka. Jumanaka. Inas jan uñt'apksata, niy yattan awisasax. Qawqhapachas, qawqh sapxasmas. Juk'akitak parlta, jach'at arsum. Uka Ángeles, uka payir ciudad jach'pachaskarakipi. Uka Nueva York uka jach'araki. Uka Los Ángeles uka jach'pacharakipi. Qawqha cart jupanakax lakintpacha. Uma 100000, qawqhapachasa. 700 millón ukha cartarakpi jupanakax lakiskarakixa. Uk lakiñatak kuns lurapacha. Uka willjtawit hasta manq'apt'ata. Uka alwa sarapxarak. Ukat manq'apt'at ukhama sarapxarak. Uka allimpi manq'asiskaraki. Arumaraki iglesiar kutt'asinkaraki. Ukhampi walja pastornak ukhama, ukhamapanxa. Ukhama, kawkharus sarapti ukat, ukharux, uka puntjama allkhum chimpuratarakïnpi. Akaru invitataxisa, wali ch'amampiraki jupanakax ukham Estados Unidos trawiskarakix. Akan seminario uka volantpi wasa lurayra. Ukapi 5000 uka volante jall ukakpi apix. Uk tuqi uka oficinan uñjaskaraktpi. Uka volanteni ukan imantataskaraki. Qawqhas uka walja. Kunjams uk suyana. Uka walpi uka mä waljanak yatiqaskaraki na. Mä eventor saraskasa, uka Estados Unidos ukxanxa. Pastor uk apnaqki ukaxa, uk khititi organizkixa, yaqha chuymanirakipi jupaxa. Ukan participaskasasti, ukat pastora jutaskaraki. Aka Estados Unidos kunjams trabajiskix sas. Pastorasti, Ukhamapa ukham intirpacha jall ukham. Iglesiax akaspas jall ukham. Ukhampi jupax wakiyaskarakiwa. Uka pastorax saskarakitänwa. Janiw juman uka ukankta ukakiñapäkit sasa. Uka chuym katuqaska. Wali jisk'akïnas chuymax, wali takañu sasa, ukch'itaki. Katuqañarakiwa, yaqha pastorat katuqaskasa. Uka aka nivel Bolivia ukspacha, taqpacha. Uka iglesianaka. Ukham amuyaskasasti. Ukat, na ukat usuntaraktpi mä, usuntasasa. Kunawrs usuntama, kun suman anchima muna. Mantiskansañ munancha. Ikiñ mun ukhamaxaya. Jupan trawjisipki. Na descansañpi munta. Compañeronakaxasti. Jupar uñchasasti. Janipi ari lurañ puyrkti na usuntukasti, na descanso. Khitis nan trabajo lurani. Compañero ancha. Jupanakapi cargaskara. Mä descanso. Na juk'amp descanso. Jupanaka janirakipi sum sintisipkiti. Janipi. Janipi na julikti na descansañpi munarakta. Pastorax sarakitu. Andrés sarakitu. Taqpa. Kuna enfermedad, trabajo, taqi kunasa. Chuymasatpi. Kunjamtix jistana. Na usuntxa, jani na puer, jani jumax lurañ puyrkasmati. Na inas usutaskta, Tatitu nampiski, Tatitu yanapaski, nax luraristas, jupa luraspaw sas. Mä pastor ukham nar compartiski. Kunats ukax dependix sisa. Chuymasatpi dependirakixa. Chuymasan jiwasax iyawstantix kunjamti munkañan ukhamaru, ukhamarakiniw siwa. Jani inas ayudante utjchiti. Jani kunuskiti. Chuyma nax luriristasaxa. Tatitu nar yanapitani. Ukhamaraki chuymaxana. Taqi kunpi lurarakispa. Ukhamaraki jumanakancha. Kawkhat jumanakax decidipxätaxa. Chuymamata. Taqi kun chuymasan iyawst ukatsa. Janiw walikit na usuntwa janiw sañ puyrkt sasa. Janiw kun lurañ puyrkxaspata. Chuymasan. Aka jan walikchinas, janiw nar yanapkituti. Janiw uka kunas utjkiti. Tatitu nampiski, na taqi kun luriristwa. Kuns luraspa. Taqi kunpi luraspa. Amén, hermanos. Iglesiasan ukhamarakipi, uka estapka. Walja maysa uka sonido utji, uka luz, ukatsa, videota, uka estap transmisión uka utjaraki, uka oficina uka utjaraki. Na uñjarakta, uka chuym katuqaskasa. Ancha, janipi waljakitix. Na wal sirviñ munt saraki, na Tatitu usitan sasa. Janiw na ukham amuykayarakiyäti. Iglesiankasasti, kunas trabajoxa. Nan uka diseño gráfico automóviles ukham. Na uk universidad estudiachayäta. Janipi uka chiqamakiti. Uka diseño gráfico yatiqaskarakiyäta. Na kunsti trabajkayäta. Nan universidad pa mä acción empresankan. Uka empresata. Paqsaskarakiti. Uka empresan trabajim sasa. Amigopaw ukaru khitaskaraki. Nä ukan trabajirakiyät. Kuna trabajsa, Corean kunasa, uka provincia Ciudad, uka uma Putavalpi. Provincia ukan janipi uma utjarakis, kunas lurarakixa. Uma apsura, uraqit apsu. Uk piso saraki uma apsu. Uka mä 100, 200 metrjam profundo, uk apsuskarakixa. Motorampiraki apsuski. Motorampiraki apsuski. Uka motobombjam jallu. Uka apsuskaraki. Walja uma. Uka umpi, uka montera paskaraki. Uka tanque, wali jach'a tanque. Ukaru uma maraki. Uka amstanki. Ukapi sapa utar apaskaraki. Uka umat apsuskasasti, uk sumpi q'umacht'añarakipa, jani ukhampach umañapäkiti. Kuna pastilla sisakanxa, cloro sixaya, ukham sata, cloro sataxaya, uka gobiernompi churaskaraki, uka pueblosti. Ukaru makatañapa, uka tanque, uka cloro uchañapa, ukapi q'al sum q'umachara, uka bacterianaka jiwayarayarakixa, uka umpi churarakixa, uka pueblo jefesti, uka ancianosti, uka provincian jani walja waynanaka utjarakit uka coreano. Uka monterkunamas makataspa uka jilïr jaqix. Ni pasiläkiti. Mä uru makati. Uka 30 pastilla. Taqpachuch. Uka jayirat ukham. Uka makatañapa upa. Uka urasinapi. Uka encargado uka pueblosqa taqpach uchanti. Wali fuerterakitusa. Jani khitis umkiti. Uka jichhür jipi q'al upa uchantatayna sasa, upanaka amuyasiraki uka jayiran sasa. Nipi may utjkarakiti. Uka empresakunasa, uka provincia, uka gobierno contratompi jallq'umpi luraskara. Uka monter makatsipki. Uka máquina instalasipxara. Kunsa. Mä phaxsi. Uka automáticokipi uka jalantaraki uka mä pastilla, ukar uchasipkaraki. Qawqhas uka provincias utjkurin. Walja waranqanakarakipi. Uka wali sumpi ganaraki. Uka profesor. Uka acción empresankaraki. Ni mä sapa empresaki utjaraki. Wali sum ganapxaraki. Nar ukarupi khitita, na ukan trabajiskarakiyät. Kunas nan trabaja, na waynarkiyätpi. Uka Positon uka ukham, uka wistjat, parawas uka makasipki uka monte, uka electricidad, uk pero pisuskaraki uka tanque, uka cementota. Pi instalaskaraki, uka máquina, ukar instalaskaraki. Uka provincia Corea jallq'umpi luraskaraki. Albañiljama. Na uka tuqaskasasti, na ukan trabajaskarakiyät. Kunsa sañs munapxsma mamanakara. Ukampi fracasaskara. Ukampi iglesian uñt'araki. Iglesia ukpi pa walja escenakarakipi. Mä uka staff iluminación uk yatiqam. Uka iglesiar, uka staff, uka iluminación uk kunas uka, jani kunas relacionanïkarakiti. Uka electricidad ukakiraki. Uka equipo ukakipi utjarakiya. Jan yatkasasti. Uk luzki ukaxa, na ukar mantaraki. Janiw wal hermanonakaw encargado utjkarakïnti. Juma encargado, uka misión uka encargatayat. Título encargado misión, como wali sumapi. Ukatpi mä aski oficina. Uka sonido kuna. Na encargado iluminación jall ukaskakiti. Juk'amp jiliraki, juk'amp antiguorakipi jupax. Ukatpi, uka 7 horas alwaraki purisk, na uka khiti jefexatix, ukanak tazanak sum wakiyt'askarakta. Na café wakiraki, na sirvit'askarakta. Café uka janipi iluminación utjkarakiti. Encargo kunasa, jefe uka iluminación. Jani luz uka utjkiti. Uka parlantenakipi utjäna. Jichhapi walja equiponakanayaxarakipi misión uka, juk'at juk'at aljapxarakixa. Ukat na, kunawskumas na limpiasis. Uka jisk'a oficina. Uka nawskumar uka cafecito lura. Uka señorita Lim sarakina, hasta chupxitana. Khiti invitado sutixa. Uka señorita. Uka café na apaskarakiyäta. Na 30 maranixarakiyätpi. Mä ur uñjas kunanis futuroxa. Uka anciano abuelo ukhakamat kun. Uka señorita Lim, na ukham imaginayäta. Kunawskamas limpiaska akana. Taqi kuna traponak sum limpiaskas. Arumkama. Jani ariyaxakiti. Uka sonido juntupi trabajasipkarakiyäta. Jathirakipi parlantenaka. Kuyasipkayäta uka campamento, uka global campamento utjarakïn. Australiankaskara, uka nayraqat eventoskarakïnpi, uka Australia markan. Uka iglesia yaqha markana, nipi walja equipo utjkarakiti. Uka equipo uka Coreatpi apapxarakta. Coreat apapxta. Uka armañatakisti, uka equiponaka, uka embalawapxta ukham cajanakar. Walitra amanisipxarakiyäta. Uka jovenanaka juntukipi sapa mayni uka 30 kilogramo allqum, uka internacional, uka 30 kilogramo pä malet ukham apxaruwapxarakisa. Sapa participanterakipi payaparaki. Uka kulanakwa walja jach'arakipi. Uka equiponak kularakipi. Uka sonido, videochi. Uka phukhunaka taqi kunpi apapxarakiyäta. Wal jach'a phukhunaka. Ukat wachtat apanxapxarakta. Uka Payir Club wal Clamp uka Hawái ukankasankaraki. Hawái mark uñt'apxtat jumanakaxa. Janit uñt'apkta. Ukan iglesia utjarakipi. Uka Estados Unidos apsuska. Jumanaka sarapxata. Sarapxarakita. Wali suma jiwitaki uka lugara. Uka playakipi, kunti uñjtaxa. Uka, jumatix jipt'añ, uka mar, uka waywakirakipi. Ukan utjaraki taqi kunpi apapxarakta. Uka equiponakampi hasta. Ukata jach'a, kunjams persona sapa mayni, qawqs apañ puyripta uka. Ukampi trabajasipkarakta. Jani apxapti kunsa cham, cha tiempona. Taqi kunanixa. Ukcha alquilxapxi. Jan apañatak. Uka país uksan, markan uksan alquilpxapxarakipi. Nayrasti. Taqi kuna apapxarakiyäta. Uka guerrar sarkasma ukhama. Evento uka guerra ukhamarakipi jiwasanakatakixa. Jani manaka entiendipkätaticha. Akan ukhampi lurañ munapxarakta aka Bolivia markana. Taqi mayni alix Cochabamba lura, mä furgón uka autompi. Ukat lurawasin yaqha markarurak ukham. Kunjamaspas ukhamanakataki. Ukatpi sapa iglesiapi alarakini may may. Ukat ukampakiyaskasasti, apaskas, uka eventonak luraskas, kunmanaka kuns ukat amuyapta. Wali sumaxaya. Jumanaka yanapt'apxarakim, urapxarakim ukataki. Ukhamaraki na amuyaskayäta. Kunarskama na limpiax, cafecito sirviska, na jilirixta. Kimsa tuk maranixtxay. Jani na amuykayäta. Pasaski kikin tiempo. Como si lisha nukt'ana. Uka refugio ukanimpi, uka kuna, uka kañiski, uka enfoque alluka. Ukapi, ukham lusist'ararakix. Uka iluminación, ukanak eventotakix, uka cañonjama allu ukhamarakimpi. Uka, ukhitakpi, alumbrarakix. Uka 200 cañons uka apapxarakpa cajaru. Jichhürusti yaqha mayjaykipi uka p'iqi muytayski uka kixrakipi, uka kawis moviliski uka. Sapakipi uñjtarakixa. Uka wali karurakipi. Ukpi alasipkarakiyäta. Uka cantata 90 uka coro Gracia ukatsa. Ukapi 500 allu uka waljarakipi, uka robotjama allu ukham unuqirakixa. Janjamaki interesapkaraktatixa. Na ukham trabajt ukat natakjamaki interesantixa. Ukhamapi. Sapaki cambiarakixa. Uka imagen kunakas mayjarakipi. Mä uñjat ukaxa. Uka cantata navideño uka. Uka tela iski uka. Uka mä ichaqat uñjaptaxaya. Uka pani cantara suyasipkara. Luna uka mistuskarakipi. Uka iluminación ukarakipi. Inasan uk iluminación ukapi luraskarakixa. Uka primitivo ayllu ukatpi trabajipkarakta. Cha actuales mayjaxarakipi. Nayrasti, uka cantata luraskas ukasti, walja estrellanarakiw utji. Uka María Osorio, uka José Apki, uka pesebre ukan yuriskaraki. Uka estrella, uka David, ukaraki muñchti, juk'ampach estrellaraki. Uka isk'iti estrellanaka, como walja waranqa estrellanaka jalla. Kunaws naynakan lurapxayätxa. Isk'a poquitinaka. Uka isk'a mayar uchapxarakta. Uka foquitonakaru. Uka wali jach'arakipi escenario. Uka mä 20 metro ukharakipi. Man amstat. Uka wali, uka foquito ukanaka. Enchufaskas. Ukapi alumbraskaraki. Uka watuki. Uka watuki uksat, enchufam sas. Ukampi. Naktaskarakïna. Cuando se rato que estaxsa. Jiwasanak nanakama allu ukham tuqisipxaraktpi wali. Uma jan wal lurktata. Animaya, nayamp lurxatat sas. Jani uma señal ukat churkistat sas. Uka teatro, auto, cha, automático. Motora, Africana ni motora utjitu. Ukas ukampi, ukham lurañapï. Tiemponiki, uka practicas, uka 10 segundotaki. Wali qarita, uka staff uka alwat, arumkama, uka estrella, ukasti. Wali amstatpi. Uka estrellasti, ukas ukampi saraqaskasa. Uka alumbranakallkpi alumbraskara. Jak'ak ukatsa, wal taq kunuñchtaraki. Uka cablena, uka conexión, ukanakasa. Wali jayatsti, wali sumapï uñchtaraki. Jani amuyaskiti. Uka palampiraki jis, sit'as, sit'as. Uka estrellas mä saraqniñaparaki. Ukat enchufasasti, naqtxaraki. Wachtat juk'amp saraqaniñapa, juk'amp, juk'amp. Walja estrellasas. Uk amuyañapaw, jan unxtañapataki. Uka katkïkwasti. Coro Gracias cantaskut, uka ikxi. Ukham kat'at ikxi. Ukas, ukat, ukat saraqasinkiri. Jani, jiwakiraksi. Uka kuns lurukax sas. Walipï problemarakipï nanakataki uka. Kamachisa. Kunatsa, ni uka estrellax saraqaniñapäkit sas. Juk'amp saraqasinkaki. Tuku, tuku, tukita, isa, pax. Juk'at mä katsxarakipï. Tukix. Uka, kusta. Yaqha. Mä khata, mä khata, sas. Estrella ukankaska. Estrella ukankaskakipï. Uka 220 voltaje. Uka 220 uk voltajetakipï. Uka evento Estados Unidos uka lurapkta uka. Uka 110 voltajepi ukax usarakixa. Jani yatipki. Ya, walikixa. Wali sum qhantañapa, wataqkuna. Enchufe, wataw sas. Naqtayam. Taqpachapi phallarawix. Taqpacha. Wal público que wali sumarakisa, sasa, jupanaka taqllirarakixa. Nan chuymanaka nakhantaskaraki. Público yatkarakiti. Wali suma efectox sasa. Taqpach focopi nakantxarakïna. Walja kusanakpi pasapxaraktxa. Mä uñjapta públicopi uñja. Jani umana guerra qhipaxa, jani uk uñjktata. Jamakiw awanskat charma. Na. Na, kunawrkam pichaxa. Kunawrkam uka cafecito luraska. Nasra, trabajara, estudiaraska, kumsas. Iglesia nukt'apinimpi. Wal kutirakiwa, na kunjamti muktxa, puyriskitsas. Janiw kunjams lurana uka evento. Janiw kunustjiti. Na sapa kuns luraxsas. Iglesiasti, nukt'askasasti. Uka. Uka coro Gracias uñjki ukasti, uka parlanta. Uka parlanta jach'arakipi. Uka airenkaskarakipi. Uka parlanta apasiraki, coro Gracias apasiraki. Mä 44 ukhamaraki parlantinaka. Sapa parlant qawqhaskuchta. Sapa parlant, mä 10000, 20000, ukhamarakipi. Uka mä lineakpi ukataq wali 100 ukha wali custarakixa. Jichhasti wali avanzxapxaraktxa. Iglesian ukhamaraki. May uñchas, uñchas. No utjkiti encargado de luz. Jani uka reflector, ni kunäkiskwa. Juma alataw sas. Kuna, uka may desarrollañapaw sas. Uk piensaskasasti, pax alañpi amtañapa, mayat maya. Lurapxsnatanich, lurapxs. Suma invent lursnatanich. Uka reflector kunawskamanis. Yaqhapa. Jani qullqi utjit sapxi, jani persona utjiti. Jani kunas utjit. Ukakpi uñjaraki. Tatitu yanapinsaxa. Amén, hermanos. Mä viajaraki, visitaraki sasa. Uka staff cuencra. Janiw mä sum yatiqam. Mä taqpach munt viajata. Amén. Tatitu jumarux pätam. Jani k'arisi pastora. Jani kunas utjkiti. Naruki aprovechañ munsa jupax. Na ukhamarakpi piensayata. Kunawskama na uk lura. Uka jisk'a oficina limpieza, uka pisita. Kuna horaskamas uk luraxsas. Ukhatpi. Iglesia alaskasa. Uka Australia. Uka Opera House sata utjarakiya. Taqi uñjaraki, uka Opera House. Ukampika, uk campaña lurapxarakiyata. Taqi kun luz. Uka luz taqi kunanakapi controlapxara. Australia, Hawái, Tailandia, Filipinas, Malasia, uka markanakan. Uka Brasil, uka Centroamérica, Norteamérica, uksansti. Europa, uk taqpach markanakpi. Wali sumapi, uka markanaka, ukpi lurasipkaraktpi. Uñaskaraki, Tatitu kunjamsa luraskarakiw uka. Jiwasan chuymasatpi dependerakixa. Kunjamti jiwasax muntan ukham. Jani chuymasan puyrisxixa, jani puyriskanti. Jiwasa puyritan ukatsti, taqi kunpi luraraksna. Amén. Jiwasan chuymasatpi depende. Kunjamsa jumanaka decidipxäta. Puyrisïtanich, puyrisi. Uka Houston, uka cocinankaskarakiyatpi. Walja pastoranaka utjaraki. Misioneranak ukhamaraki. Uka 2000-taki phayaña. Walja pastoranaka ukankarakïna. Ukan pastor, uka evangelista Paolampi jikisi. Evangelista Paolampi jikisiskaraki. Ama gorditaraki. Wali sumapa alimentasiskchinas. Ukat amtasiskara. Aka oficinankaskaraki. Uka sapa equipokankaska. Rotación purini. Pastor, quiero, juman parlañ munt sas, conocitan sas. Nacha purisinkstxas. Pastor, wali ch'ama aka iglesian jakañ sas. Janiw na puerxt sas. Na utaxaru sarxañ muntsitu. Juma saratku khitis kuyran sapakiskarakïnpi. Naniw para obligakiris pax sarxarakïn. Wachtat kutjanirakïna. Ukatpi encargado danza uchapxara. Pasum tuqaraki ukat. Ukat diseño gráfico a nivel nacional uchapxarakta. Ukat carga uchpanak lur. Sapa armajut. Wali ch'amawa. Janiw utjkiti, janiw yanapir utjkiti, janiw computadoras kunastiti. Wali ch'amawa sas. Mä urusa. Pä iglesia. Ukat nay monte. Uka khini, kunats uksar kutt'añ muntax sas. Mä novio munitachas, imatas, kunats juma sarañ munta uksaru. Taqini kutt'añ muni uka khini tuqir. Janiw novio utjkiti, kunats uksar kutt'añ. Ukat juma wal katuqta, Tatitun uksan yanapitu sas. Akan wali ch'amaw sas. Na yatiqañ munta iglesia. Kunats iglesia munta. Kunas jumaw sata. Pata doctorañ munänxa. Uka, pues, jan walïkita, ni utjkita akasa, kunasa sas. Na jilïrïxtwa sas. Jupa wali kustapi, uka oreja mä allkhama sarnaqas. Juk'amp wal fuerte trabajiski. Uka evangelistaxaraki. Esposopax. Esposoni. Wali esperanzanirakipi. Panini evangelio sirvisipkaraki. Uka iglesia Bronce uksankasipkaraki. Uka Miguel Chuy uksankaskarakipi. Paxsaskaraki. Uka hermano José Pablo. Suma sas. Wal taqikun sum yatsas. Wali suma util ukaraka. Uñchasasti. Janipi uka presidente ni yanapiris utjkiti. Janiw computadoras utjkiti. Tatitu uk lurarakina. Uka ukhitakpi enfocasirakixa. Janiw kunas utjkiti, kunas utjkiti sas. Kunarusatix chuymasana jiwasax. Kuna en situación utjchi, Tatitu trabajarakina. Tatitu taqikun arreglaxarakina. Taqikun solucionaxarakina. Walja hermanonaka jawsnipxarakina. Pastor. Nawa mamaxa. Janiw utjkiti. Na kunat jiskt'it uk sisti. Na kamsas uk juparux. Na janiw utjkit kuna, mä kuns sata. Na ni doctorakta. Na khitits. Pastorat na ni yatkta. Nara sapxarakita. Kunats nara jawsanta. Uka pastor William. Oh, cuestión. Ukat na amuyaskas. Na janipi wal kamsas jupanakarux sa. Tatitu churaspa. Tatitu churaspa. Wastat chuymaxan. Tatitu taqi kuns luraspa. Tatitu luraspa. Tatitu taqi kun luraspa. Orañana. Tatitu trabajañas. Tatitu taqi kun solucionana. Uka iyawsaw tuqirakipi lurarnakina. Uka Levítico payir ullararaktanxa. Kamsisaka Tatitun, kunapachatix maynix Tatituru granonakat wakichata mä ofrenda luqtäwi apanini ukaxa suma jak'u apaniñapawa. Yaqhipanakax six. Kuna wali sum taqi, na taqi kun lurt sas, ukham katuqitan sas. Kuna ofrendas katuqi Tatitu, kunasa, uka qillqataraki. Ukhamarakit qillqataski. Yaqhipa, jupa suma jak'u apaniñapawa, ukxarusti aceitempi, inciensompi warxatañaparakiwa. Uka jak'u, kunas jak'u, wali suma jak'u, wali ñut'ituki uka. Uka jak'u tuqisti aceitempi warxatanirakini. Uka incienso ucharakin sixaya. Aka ofrenda, Uk ofrendañ muniw. Tatitux sarakiwa. Uka jak'uñapaw sixa. Suma fino jak'uki ukiri. Ukar warxatasa aceitempi. Kunatsa aceitempi warxata ukaru. Masañataki. Ukam, uk phayaskasa. Ukam luqtaskañaraki. Ukam, uk yati katuqarakina. Uksti Aaronan sacerdote yuqanakaparuwa apanarakini, sacerdotesti aceitempi, inciensompi warxatatakis uka jak'u jach'xatasina altararu nakhantayani. Diosatakisti mä suma q'apiri ofrenda uñtarakiniwa. Ukhamaraki mä amtasiwiñapataki. Uka wali sum Tatituru katuqarakini. Génesisan kamsaskis ukana. Kuna ursasi Tatitutix uka uraqinak creekan kunjamas janiw uraqin kunustkanti. Tatitu ukankaskarakini juk'at mayat mayat. Kunasatixa. Jataña Génesis thaqtapam qillqata. Génesis. Este no sé. Este no. Kunats Tatituxa, uka laq'at lursixa. Kuna materialanaks jupax usixa. Uka suma k'akirinakpi, uka qalanak luraraki. Bueno, kunats jiwasanakar creeksta ukaxa. Jani uka suma qalanak uskiti jan ukasti. Uka laq'ak, uka polvo ukpi usarakix. Kunats ukham uspacha. Arintuman laq'añ munkta. Laq'asti, janiw kunakis, janiw kunas siwrkiti. Uka laq'asti, uka uma akham apanukta kamachis. Uka desaparecisxarakipi. Phust'at ukasti. Phust'at ukasti. Chhaqarakipi. Ukhamaraki. Yaqhipanaka inas profesional, inteligente, guapos como utjarakchi. Kipkarakiwa. Tatituti. Phust'anwa, janiw kunastxiti. Aka COVID-19. Taqiniw hasta khatatipxarakina, iskapxarakina, niw ni tigres leonakis. Taqiniw khatat, yaqhipa inas chuxuntaschi. Jiwata chiqata purinxaraki. Uka versa ni sums uñstkiti. Kunjams jiwasanaka waliti wilaptana. Tatitu yaskaraki jiwasanakar polvo ukat luratapxarakta. Jiwasaru protegiñ munarakistan Tatitu. Jani Tatitum, jan Tatitumpita jani kunakta sum taqix. Tatitu jiwasaruxa cuidaskarakistu. Ch'iki kankañ churarakistu. Uka tuqaska Tatitun munasiñapa. Tatitu yuspagara. Tatitun armunitu. Jupaw nara cuidaskarakitu. Jupaw irpaskitu. Ukhamaraki jichhañanaka. Ukham yuspagarasipkaraki. Jani, jan Tatitump janiw kunas puyrikiti. Ukat usaskarakina. Uka laq'at ukatpi jiwasax luratataraktanxa. Satanasa kunjam sinki. Naya kunakirist ukham na luristas. Nax inteligenterakita. Nax lurañ puyriraktsas. Jan Tatitumpixa janiw waliktanti. Kuns luraskaspa, kunjamas jiwasan jakawisa. ch'am ch'usakirakipi jan Tatitumpixa. Uka Levítico 2-nskans ukhamarakiwa. Tukuns katuqixa, khitirus katuqa. Uka jak'u, jani kunäkis. Uka granurakimpi. Uka päkaraktir ukhamarakipi. Kunjam formanin supaxa. Ukham janir, yaqhip hermanonak janir uñt'kän Tatitur ukham. Jupan kunjamtix jupa jakkan ukhamar carácter ukhaman sarnaqan jupaxa. Jani jupa harinañ munkiti, jani munkiti. Janipi jak'u kunäkis. Aliq uka polvo tierraki jall ukhamakipi. Laq'a jall ukham. Uka aceitempisti, ukma amasaskarakispa. Ukam granom, aceitemp apthapkast kunas pasaspa. Grano, gran aceitex aceite. Ukhamaraki hermano kuti. Ukhamapi. Iglesiax iglesiakiraki. Nan jakawix jakawixaki. Kunatsa nara. Kunatsa akham. Nan jakawixa ukham jakawixakiw sas. Iglesiax iglesiakirakiw sas. Nan Tatitux Tatit nan separatapi jakañ munaraktanxa. Janipi Tatitukan trabajspati. Jumatix ofrendaña. Kunatix. Kuna materialñapasa. Kuna materialñapasa. Uka jak'uñapaw sixi. Aceitemp juntaska. Uka resinapi uka makatas. Mukt'i Tatitux. Tatitu kunamas mukt'ixa. Wali suma muxsa, wali suma mukitix. Ukhamaraki hermanonaka. Ist'apxarakipi. Jupanaka munapxi. Taxa, nax chuyma, nax muntsas. Kunjamsa. Ofrenda tiemponaka uti sirvipxaraki. Yaqhip encargadonaka taqikun jupanaka. Jani taqikun katuq, jani taqikun katuqkiti. Khitirus katuqi. Uka jak'uki ukar. Jani ukantkiti. Jani Nicaragua, jani formaxakis. Nan kuna lurawixas. Uka inas, uka Génesis, uka 2 qillqataki ukham. Tatituwa uka laq'at luratarakiw, uka laq'at luri. Ukham was pastorax saskarakiw, saskarakina. Uka laq'axa mä característicaniw siw. Uka pastoraxta, uka jaqtaspa. Inas tuqxaraki. Tierra, uka uraqix kunsis, arsuti jani kamskis. Jani kamskis. Jupa inas janipi respondkarakiti. Ukatpi katuqarakis. Jiwasanak umanjam ukham katuqstan. Wali débilkat jiwasax. Facilakipi katuqaña. Tatitunarup sum katuqta, nayax necesito. Yanapt'at, jan Tatitumpix janiw kun lurañ puyrkta. Aka jak'ankaskasasti, walpi sum iya irparak, yanaparak. Tatitunar munitu, uka Tatit. Taqi kun luraraksas. Amén, hermanos. Uka, digo, qillqatata, uk jiwasax compartiskaraktan. Uka Génesis qillqatan ukhamaskaraki. Ukuntix, uka huertoru phaytawarakin, uka jaqir lurk ukat sarakin, Adán Evar sarakin. Taqpach uka quqanakatxa, frututxa, manq'apxasma sas. Uka quqaki ciencia del bien, uk jani manq'atat sas. Ukat manq'at ukasti, jumax jiwätawa sas. Uka aru tuqisti, jiwasa uñjaraks, Tatitun chuymap uñjaraksnapi. Janiw jupapax yatiñas munkiti, kuna walitanch wali. Janiw uk munkänti. Uka chiqatan chiq. Uk intintipta kunas mejora. ist'aña, Tatitun guiap katuqaña. Tatituwa nar yanapaskarakita. Na niy yatkti, na vergüenzanitwa, na jan walïtwa, Tatitu nar irpitu, nar cuidarakitu. Ukham katuqaskasasti, ukham katuqaskasasti, Satanás kamachis, nar engañarakitu, sixaya. Kunjams engañi. Jiwasanakar engañistu, k'arintas. Jupa engañarakiwa. O jiwas pachpar confianza uchistux. Ukatpi uñjas, walikiw sas, janiw walikiti. Puede siwan, puede siw sas. Ukat decisionampi, ukampi lurasipkaraki. Anu Tatitu uk munkanti jiwasatak. Inas puersan puersa. Uk apanukusas. Jani na yatkti. Na apanuku maysar sas. Na laq'a polvokit sas. Tatitu munitu. Tatitu nar yan cuidarakit. Uk ist'asasti. Tatitu narup ist'as. Na saram six saraskakiwa. Luraw sixa luram sixa. Ukham awansna. Ukham Tatitu ukar bendición, ukhakamawa ura tukuyxarakiñäni. Tatitu, ukhamaraki iglesia aka La Paz markana. Urapxt Tatitu. Nanakaxtar sañ munapxaraktwa. Wa jach'pach lugar ukharu sarañ munapxarak Tatitu. Nayraxanakat ukan walt'äwik uñjasipkt Tatitu. Inas jan alcanchiti, jumaw Tatitu, uk jumax jaytarakïta. Janiw nanakax kunäktas Tatitu. Jumax nanakampiskta Tatitu, jumaw yanapasipkarakista, jumanakaw cuidasipkarakista Tatitu. Aka La Paz marka ukhan Tatitu. Kaya oración Dios pagarapxsma. Juma mayipxaraksma, alañataki. Kunatix machaq lugar uk. Jumasti chamaras walja pasuranakaw sapa markat uka Boliviar jutasipkarakini. Nanakax necesitapxaraktwa uka campamento mundial uka. Uka maran campamento nacional lurasipkarakix Tatitu. Jumay yanapt'apxiti, yaqhip hermanonakaw jan walt'äwinas utjchi, usuti qatasipchi. Inas jan walinakipkich, yaqhipax armawañ munxapxarak Tatitu. Jumay Tatitu, jum uk hermanonakar visit'arakim, arumanak ist'ayam, arumanak tuqi, jumax irparakim Tatitu, sapa mä hermanor Tatitu. Taqpach nanakaw urupxaraki, jumaw ist'apxarakita Tatitu. Dios pagarapxsmawa, qullan wawam sutimaru Jesucristo. Amén.